Tu veux arrêter la danse? Oui, bébé, je vais arrêter la danse pour devenir brouteur. Waouh. J'adore, t'es un homme de business. Vous allez penser que à Abidjan, là, les gens sont tous des buveurs de vodka ou bien c'est tout le monde qui fume drogue. Il y a un fléau qui est là. Hein. Ils vont frapper au cou là jusqu'à leurs yeux là deviennent jaunes comme ça. Ah. Les côtes là sortent comme ça. Tu vas penser que non, le gars il est malade. Oh, c'est Aoko, tu es en train de finir ton sang, toi seul. Bonjour. Ça là, c'est quelle façon de groupe qui m'a ajouté dans le groupe là? La personne n'a qu'à se signaler vite. Sinon, maintenant, la groupe fait porno là, sans. Celui qui m'a ajouté là n'a qu'à se confirmer. Sinon, je vais remplir le groupe là, un porno tout de suite là. C'est vrai, nos parents nous ont bien éduqués. Sinon, wallahi, il y a l'an dans Tchanchouya. Il y a l'an dedans, hein? Il y a l'an même. Hey, c'est pas petit Tché. Wari. T'es malade, t'es pas bien. Moi, je suis ma ligne. Pourquoi tu coupes bien? Ton mat, t'as pas bien sec. Longueur, profondeur, largeur. Oui, Motia, les mots tes doigts là, faut faire venir. Pas bien que tu es. Faut partir. Donc, pas bien. Vous n'avez pas dit que vous allez mourir. Moi, j'ai fini. Le barabara là, ton pas bien sec. On ne mange pas, on souffre. Tu arrives au marché, il n'y a pas de piment 25. Tout c'est 100 francs, ça commence par 100 francs. Les veuves là, comment ils vont manger? L'argent même là, ça ne vient plus. On te paye 100 000 francs, ils ont divisé à 50 000 francs. Tu vas à combien? 30 000. Les enfants aussi là, ils sont là. Ils ne travaillent pas. Vraiment, on est fatigué. Tu vas à l'hôpital là, l'ayant qui est sur toi là, c'est pas son ordonnance qu'on te donne. On dit hôpital cadeau, on ne trouve pas. On ne trouve pas. La Marseille, mais c'est venue saluer Marseille, elle est quittée à l'hôpital là. Depuis matin, elle est partie, c'est maintenant elle est arrivée. Oh, on ne l'a pas reçue, hein. C'est ça, elle a payé feuille là pour aller se pimenter. Oh. Si elle meurt demain là, c'est pour dire que attention. Elle ne va pas mourir. Mais elle ne va pas mourir au nom de Jésus. Amen. Jésus va triompher. Amen. Bon, donc c'est ce que je dois dire. Merci maman. Le message est propre. Pédé, mon affaire de cuit là, ça date pas d'aujourd'hui. J'aime cuit. J'aime le cuit même. Tu comprends? La dernière fois, je sais que c'est à cause de ça, la dernière fois, j'ai fait un mauvais rêve, un cauchemar. Les gros caleçons rouges sont en train de me poursuivre dans le rêve. Les caleçons, des gros caleçons comme ça, rouges sont en train de courir derrière moi. Quand je me suis réveillé, j'ai dit bon, cette affaire de cuit, je vais mettre une pause. Actuellement, même si tu as un gros cuit, comment tu passes à côté de moi, je regarde ailleurs. Donnez-moi un exemple d'objet transparent. Le grillage. Mauvaise réponse. On peut voir à travers les grillages. Mauvaise réponse. Première question. Donnez chacun un nom de pays commençant par la lettre Z. Japon. On ne dit pas Japon, c'est Japon. Donnez-moi chacun un nom d'animal commençant par la lettre W. Oiseau. Oiseau commence plutôt par O. Et... Toi, tu dors en famille et puis c'est toi qui as des téléphones et des chaînes en or. Genre, c'est pour frustrer qui? Ton père est ta main. Et à fort, le goût est de retour. Cordialement détecteur, paname complet. Vous allez lire le... Eh, calmez-vous. Moi, un Dumba message mon ex. Paiement, les fouteurs, moi, n'aime pas. Et les fouteurs, moi, je n'aime pas. Audrey, faut bien m'écouter, hein. Il y a beaucoup d'arbres dans la forêt. Mais c'est pas tout au propre fait putain. Il y a beaucoup de jolis poissons au marché, mais nos parents préfèrent à Jovan, c'est pas pour rien. Faut te méfier de tous les poissons. Mais chaque poisson a des arrêts. Il est dit par là que faut jamais laisser une personne de vision pour une personne de télévision. Mais un jour tu seras assis avec cette personne de télévision pour regarder la personne de vision dans votre télévision. C'est pas parce que tu vas rire au fait que tu as acheté ton gari. Mais à tout moment gaz peut finir. À tout moment Chabantil peut tomber malade aussi. Faut jamais courir vers ce qui couvre toi. On dit quand tu es trop pressé dans la vie, Dieu en est pour ton fait pour te donner. Si on est 2 fois plus bas bien qu'avant. Voilà, le mental du fouet, le mental de briser lui-même en question. Mon propre mental à moi, toujours sortir ta machette sur le côté, c'est mieux. Mais non, là c'est pas un bon message que tu... Moi vous voir. Voilà, dans gamin un peu. C'est Black qui fait brio.
Sinon, BTS gère sa cabine. Licence et lance dans l'entrepreneuriat. Master jette à vente en ligne. Doctorat fait sa marche à Cocody. Et après, on est dans la Maca. Seul paie les students, 7 justice 7. Bonne rentrée scolaire à tous.